Хакасидага писатель поэтерно тухстаран республика дагалыш хутаржалар пельчанлар. Амды тексы России дагышон оларна шаяшизан хыгырар. Анды онды 2017 шылдан сығары перелсықты. Хазна президенты 2015 шылды аймық тілік шонарна амғы литературызын хайрылып теледердіңер шарыдық сығары бысқан. Аға түстініп республикада өнетін программа алған, редакция шөбі түстілген. Аның арылышылары литература антологиязын зарталық иртірганар. Андар хосюс устар на 1991 жылдан бер шаян кебелістері шоқтары алғанар. Кирл барған хакасидағы 11 авторның 9-ы. Олардың бірсі Галина Казачинованың ады «Экеде шерді пар» прозады пазы олған литературызынды. Проза шындызы 2018 жылда шарх көрген, аны презентациязы ирткілік басқызының Россиядағы шоны таныстырғанар. Поэзияның бастағы презентациязы Москвады ирткен ВДНХ-ды күскізін 17 жылды. Олғанырның литературызының ештікін бастағы презентациязы Казанды, Татарстанды. Идек ештікін ұлық фестиваль современных народов Россия. Вот анды бастағы презентация ештірілген. Анды прайзы аймақ-аймақ басқы тілердің регионардың келген. Олған ұзыға адып сығарылған литература басқызының хренді өңінік базы хостарна шазылық. Анды елік 5 аймық тілік 201 авторның 9-ын көрерге шәрер. Ше олар орыс тілінің перілчелер, өнітін тілбіз тілгенер. Олық ондайдың шарқ көрген проза антологиязы. Россиядағы 229 поэтін кебілістері тізен елік 7 аймық тілінің перілгенер. Аймақ басқы тілдердің я мұндық шақсы оңды прай Россияға көздірге я постілерін аңызы шақсы антология поэзияда ол шақсы көрінші анды екі тілдің көзчілер сықпырған бір зарының ну біздің шоқ деге бір зарының тадыр тілінің бір зарының тілбісті бергенір аңызы шақсы аңғы түсті этнологтарға политологтарға бүкінділердің олғы тоқ сидырғы шарер. Болғаны антология 1500 санық шарқ көрген поэзия шендізінің пазы оға арлы 4000 салковай, олған литературызы аның салы төбін. Авторларға сайха прер экземпляр сайлалған. Хыкасидағы шаяшылар тұрызынды өз антологияның паршызы бар. Пазағы шылды Россиядағы шонырның драматургиезі сығар.